Langin tamo, o ipang mayupaya, inaos me isan Lorenzo, ban magsilbi ka, kapamilatan ning lugod, at pitungunan meng korona, ing kayang biye, kiligayan ning panga martir. So pon makiasanang makapangkiwangis kaya, king pamaglugod ka, at pamananggap king obra mo. Adwan may iti, kapamilatan ng Ginoong Kristo ang anak mo, ang mabibiyat mag-ari kambe mating banal na Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alananga. Amen. Pamamasang iba't king kadwa ng sulat, San Pablo, karing tao, Korinto. Kapatad, tandaan ninyo ini, ing manasik ditak, mupulyang ditak, at ing manasik naman dakal, mupulyang dakal. Ing balang katao, sukat siyang magkalub, agpang king burina, king lubna. Laus alub at mapipilit. Uling kaluguranin ng Diyos, ing taong matulang mabibye. Arapat na ning Diyos, ing dinan na kayong labis-labis, maygit kayong pamangailangan. Banatin kayong sapat agamit para king sarili yu. At itang labis naman, agamit yu king pamangailangan, pamanyapat mayap, antimo ing sasabyaning kasulatan. Meging malamya karing pakakalulu, ing kayang ganaka manatili kapilanman. Ing Diyos ababye karing bining itanam ning manasit at king tinape aapangana, ya naman ing munye binike kayo, at paragulane iti, bang mamungan dakal, ing ke kayong mayap apilubluban. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing pakiba tamo, mapaladya ing taong mapamakalulu at mamaram, karing mangailangan. Ulitan tayo po. Mapalad siyang taong mapamakalulu at mamaram karing mangailangan. Mapalad siya ing taong gagalang king Ginoo, karing kautusana matulang tutupad, ding anak na maging mayupayala keti sulip, minwanla kapilanman ding kayang anak pakibat. Mapalad siya ing taong mapamakalulu at mamaram karing mangailangan. Mapalad siya ing taong mapamaram kwaltang at mga biyayan king pipawasana. Eya mabigu kapilanman in taong mayap at paratining ganakan. Pakibat. Mapalad siyang taong mapamakalulu at mamaram karing mangailangan. Eya tatakot tanggap king masanting abalita. Masikanya kapanaligan at king Ginoo manaligya. Eya maliligalig ni mitatakutan man, makasiguro yang akit na lang masambot ding kayang kasalang pakibat. Mapalad siyang taong mapamakalulu at mamaram karing mangailangan. Makabuklat siya gamat at karing pakakalulu. Mapanyapat siyang mayap, manatili kapilanman ing mayap ng pilubluban, maging mayupayaya at miparangalan. Pakibat. Mapalad siyang taong mapamakalulu at mamaram karing mangailangan.
Ako ing saluning yato nga naning Ginoo, ing tutuki kanako mikasaluyang babyebye. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. It's my heart and my lips, O Lord. Ing Ginoo mantabaya kay kayo, At kekaan timorin, pamamasa kay may pabalita, agpang kang San Juan, ligaya keka o Ginoo. i Jesus nga nakaring kaya nga alagad, ing katutuan sasabihan ko kay kayo, subali mo nung manabuya king kabun ing binutil trigo at mate, manatili yang magdili-dili. Dapat nung mateya, mamungayang dakal. In taong malugod kim Biena, abating ne iti. Dapat ing misakwil kim Biena, king yatong iti, apa panatilyane iti, angga kim Bie alan angga. Ing nino mambisang sumuyo kanako, kailangan yan tuki kanako. Nung nukaring ko, karinya naman ing kanakong talasuyo. Parangalan ng iba ko, ing nino man susuyo kanako. Kaluguran ng kapatid, maya pabalita ni Ginoo. Kapurian keka o Kristo. Kaluguran na kapatid kang Kristo, pansinan niyo siguro nandin na ing aldo iti, aldo Domingo, pero aldo ya simpli, pero didamtamo at inyang luwalhati sa Diyos at inyang ligaya king Diyos king kakatas-katasan. Nung yan kung magkamali, baka bukas aldo ya naman simpli at imo naman ligaya king Diyos king kakatas-katasan. At least kung kapiyas ng daring madre king kakatamong siping. At inipin kapatid ing siyang kanuling iti nga napakene kapiyesta ng San Lorenzo, diakono at martir. San Lorenzo, tungi kung magkamali, ini martiryo, balutan naman kanita, miyayaliwang paralan nung makananoro pamaten ding Kristiyano, nung makananoro pamaten ding maniwala king apong Ginoo. Dagala pararan para patenla. Pero San Lorenzo, yung paralan para patende, itang gewaren balamu barbecue, uli nga pinirito re, o kaya dinerang de. At hanapin, king kwento, inyang maluluto ni bandang kaili, bandang wanan naman nga na, uling luto ni kanakong bandang kailing katawan. Ang kakitang king kayang kamatayan. O yan kalguran na kapatid, in biye o in kamatayan ng San Lorenzo. At ining kamatayan ng iti, makayagpang ya, kayong dindamtamong may basang ebanghelyo ngeni. Naning sinabi naning Ginoo, tungkol ka rin bisan tuki kaya, nga nakene, ing tao malugod kim Biena, abating ne iti. Dapat ing misakwil kim Biena, king yatong iti, apa panitilyana iti, angga kim Bie alan angga. O yan ing Bie ng San Lorenzo, ene liguran ing Bie na kay king yato, doon asabi tamo, angga king kamatayan, may biye-biyeya para king kaburian na ning apong Ginoo. Pili kalguran ng kapatid, inyang bandang tawli nga na pa, hindi naman bisang sumuyo ka na ako, kailangan tukiya ka na ako. At nang tuki ka king Ginoo, delikado ka, piningkaya kang pamibiye-biye, kalupad na rin, biye o kamatayan, daritang aliwang malugod, daritang aliwang martires at meging santos at santas king kasalukuyan. Deti tinukila king apong Ginoo, walang iwanan. Angga king kasakitan, angga king kamatayan, para king apong Ginula. Harapin, I only live for Christ and I will die for Christ nga mig salita. O yan kapatid, imbye na meto nga martir.
Pero king kasalukuyan na panahon, at inyang aliwang sabi tamong konsepto im pagka-martir. Kining balutamongan, mate para king kasalpantayanan. Pero imbayong martir ngene, kapatad, kabaligtaran, yapit itang mibye-bye para king kasalpantayanan. Hanapin king amanong Tagalog, isabuhay ang iyong pananampalataya. Potang isa sa buhay me, ikikambye, maging martir ka. Uling intutun ng kabaldugan ng martir, kaluguran ng kapatad, yapin itang mag-witness, maging testigo ka, kay nano man paniwalan mo, kay nano man tatanggapan mo. Mag-witness ka, mag-testigo ka, kay lugod na ning apong Ginoo, dapat maging malugod ka. Balutan mo yung apong Ginoo, mapamatawad siya. Maging witness ka kitang pamamatawad ng ito, maging mapamatawad ka mo naman. Yung apong Ginoo, mapanupaya ya, mapagbigay ya. Mag-witness ka, isa buhay, itang pamamahagi, isa buhay, itang pamagdanaka. Ato itapian, kaluguran na kapatad, metong kang martir. Uling isinabubuhay mo, maging witness ka, king apong Ginoo, king kayang pami biye-biye. Darandaman tamo naman, ngeni king kakatamong lipunan. Dati, din kakatamong heroes, yaylapin detang bidawn kimbera para king kakatamong bansa. Pero nanin darandaman tamo ngene, detang OFW, retang mag-obra, den portliners, nangaus tamo karela, bagong bayani. In karelang kabayanihan, napamo kapamilatan ning idaon, in karelang pami biye-biye, nune, in karelang kabayanihan, binyayan da, itan dapat kailangan, kimpa magsulong, kimpa manatili, na ning kekatamong bansa. Ating kundindamnan din, kita itang pupil, anong masasabi mo tungkol sa mga bayani ngara? At may kibat siya, lahat po sila ay patay na ngara. Kaya ayoko maging bayani. At ito, kalgura ng patad, papagkamali, uling pagkabayani, naman damang mate. Nakaman dapat idaw nung kikambye. Kabang mabiya ka, malyari kang maging bayani. Kabang mabiya ka, malyari kang maging martir. Kaluguran ng kapatid kang Kristo, ining kapiesta ng San Lorenzo. At para karitang nung makasimba kayo, Aldo, pansinin niyo siguro ring ebanghelyo, tungkol langan kitang sabi tamong, tinuwag na ning sabo, ing apong Ginoo. Uling alibawa, de manintun tamong, at bayo ring beatitudes. Itang beatitude na ito, ilapin ting biligtad na ning Ginoo. Nung naning importante, nung naning mahulaga king yato, beligtad na nga pong Ginoo. Alang kwenta yan nga na, importante yan, imbagay ayan. Kanya sinabi na pin karening aliwa, nga na, my thoughts are not your thoughts. My thoughts, my ways are not your ways, nga na. Okay, ang aliwang party, nung nuyan ti karayo, ingaslagan, king albugan, nga na. Makanyan karayo, ing kanakong kaisipan, ang poking kekong kaisipan. Kapilan pa mo, at tanda na niya, nga pong Ginoo, may buwisit siya, may ban na siya kang Pedro. Bakit? Ika kasi Pedro nga na, inisip mo, isip tao nga na. Dapat misip ka, agpangking kaisipan na rin apong Ginoo nga na. Iburi nang sabihan, the mind of Christ. Nano itang mind of Christ? Nano yung isip na rin apong Ginoo? Kanito, may pagkompetisyon la. Ninuno yung maging peka mayupaya, who is the greatest among them. Nasabi na rin apong Ginoo, ay patukot na kayo nga na. Uling yung minuman masikanan, kailangan itang mababa. Kailangan itang pakumbaba. Nung bisa kang sumikat nga na, kailangan paitawli ka. Nung bisa kang mumuna,
kailangan nga na itang sumuyo ka, magserbisyo ka. Nung bisa kang maging mayupaya, itang mumutos, noon ay yapin itang susuyo, yapin ni magsilbi. Ano sinabi na, I came not to be served, but to serve nga na. Didyapita kapatid, yung sinabi na rin apong Ginoo. Isipat na rin makwalta, nasabi na, yung piyari yung ariyan nga na yung kantitipunan nyo ngayon. Masira, mawala, mapanako, maransam. Pero yung importante, yapin itang maging makwalta ka, maging mayupaya ka, kimbage, gamitan mo ang gaking alanangga. Pwede ka lang rin na kapatid, dining kay katamong espiritu ng kapiesta ng San Lorenzo. Dinaw na yung sarili na, yung apong Ginoo. At kay katamo, at agawa na ita, uling eya minisip, agpangkeg-isip na ning yato, nane minisip ya agpangkeg-isip ning Diyos. Na yung sasabihan da, think with the mind of Christ nga na. Isip ka, agpangking pa mag-isip na ning apong Ginoo. At kitang pa mag-isip na ning apong Ginoo ita, maging martyr ka, maging testigo ka. O kingaliwang salita, you become another Christ. Nagyunib pa, po ng anak, po ng Espiritu Santo. Amen. King pamamilatan ng San Lorenzo, manalangin tamang taimtim para karing kay katamang pamangailangan at pamangailangan ning Meto Yato. Ginoo, pakiramdaman mo ing dalongmi. Ginoo, pakiramdaman mo ing dalongmi. Para king Santa Iglesia, lilele in kayang kaburyan king tagumpe, akit na sa in kayang ligaya, king pamaningat, mitmong lugod, karing pakakalulu, at karing sablang daralan kasakitan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing dalongmi. Para karing sablang gobyerno, king mabilog ayato, kapilan man sana ere pipigilan ing Santa Iglesia, nunebagkus makitambayan lakeya king kayang obra, pamanyapat mayap karing sablang tao, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing dalongmi. Para karing pakakalulu, ding mipanyimburisan, ding milakon na pag-asa, at ding matuwa, manakit lasanang pamamatula, saup at lugod king Santa Iglesia, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing dalongmi. Para kay katangan, para tita sanang makabuklat apalad, agpangking kay katang agyu, uling kalugurane ning Diyos, ing matulang babye, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing dalongmi. O ipa at banwa, tinuwad me ing kay kang anak, bani down ing Vienna, alang-alang kay kami, mateke sana, king matuwang pam sarili, at mupul keng dakal. Adwan mi kapamilatan ng Kristo ang kidumi. Amen.
Manalangin tamongan kapatid, bandeting kay katamong ain, kalugod-lugod lang matanggap, arapan ni mayupayang Diyos. Tanggapan sa ning Ginoo itim daon karinggamat mo. King ikapurit kaligaya ning kayang lagyo. King kay katayang kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O ipang miglalang, tanggap mo sa narating ain, ayang pang mi, kaniting kapag masusyan, kang San Lorenzo, bustan mo, maging saupla king kay kaming kaligtasan. Kapamilatan ng Kristo ang Ginoomi. Amen. Ing Ginoo mantabay kay kayo. At kay kan temuri. Yat na rin puso yo. Makayat na no king Ginoo. Pasalamat aking Diyos sa giduta mo. Iti karapat dapat at matulit. Tunay karapat dapat matulid, sukat makabos yung pasalamatan dako Ginoo. Uling king lugod, lelangan may in tao. King justisya naman inatulan me. King pakalulo inatbus me. Ulinita kang beding Angeles, Arcangheles, ngaming kakanta. Tunay kapin banaloy pa, ikay panibatan sa blang kabanalan, itapag paralampumi, pabanalan mo no sa dating ayon kaslag na Espiritu mo. Ban para kay kami, malyari lang maging katawan ng pondaya, ng kiniming Heso Kristo. Bay may daon ko sa loob king pamilas at kamatayan, kinuha na yung tinape, pepasalamat siya kay ka, piraso ne, binye na iti ka rin kaya disipulos ka na, tanggapan niya iti iko ang arat ka na niya. Iti yaing kanakong katawan, amidaon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan, kinuha na ing kalis, pasibayan pasalamat kay ka, binye na iti ka rin kaya disipulos nga na, tanggapan niya iti ko nga, miram ko kaniti, iti yaing kalis ning kanakundaya, indaya ning bayo talanggang tipan, ami bubo para kekat para karisablang tao, bangketang patuan na ding kasalanan. Dapsan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Masiyat ang ipasyagi misterios ng kakatang kasalpantayanan.
Yang ining kadakan mo iba, ikamatin pang si Brimebia ning anak mo, daran mi kaitintinapin ning biye at ingkalis ning kaligtasan. Laming pasalamatan kay ka, impipalir mo kami, matampad talakat arapan mo at sumuyo kay ka. At mapakumbabambi naman pakan mo, na ikamiyan sana makinabang, king katawan ng pondayang Kristo, di po na kami, antimetong ng Espiritu Santo. Dalakan mo Gino, isente iglesia mo makalaganap king meto yato, ban biganap king lugod, kambering kay kaming papa, ike kaming arsobispo, ting sablang obispos, pari, magpari, at imagobra para king kasalpantayanan. Danakan mula na madeng kapatid ming pepainawan at mananayang pangasubring mebye, at isablang bayangon na biye. Tanggapan mo no sana po, king maligay mong harapan, pakaluluan mo kamingan, gawan mo kengan maging karapat dapat magkamikim biye alan angga, ban kambenin one a Virgen Maria Induring Diyos, kambe di Apostoles, ding sablang santos at santas, at tinipad kimal mong kaburian, king kaya baning panahon, puriyan dakat paligayan, king kapamilatan ng Heso Kristo, anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambe na at kaya, ipang mayupayang tutu, kago ng Espiritu Santo, puriyan dakat paragalan, banggaman king alanangga. Ngayon, manalangin tamongan, bipmong kapanaligan at lugod kingibpa, kaya't ang panalangin na tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ikabos mo kami o Ginoo king sablan marok, manugid pagkalubing kapayapaan king panahon mi, bangking kasopan ni kan pakalulo, parati kami mikabos king kasalanan, at mirigtas king sablang kaligaligan. Kabang mananay kami, kambeni malgayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristo, kay kami tala pangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggamang kingalanganga. O Ginoong Heso Kristo, as sinabi ka rin kay Apostoles, ing kapayapan lalakon ko kay kayo, ing kapayapan ko babe ko kay kayo, emo sa pabalik kay kaming kasalanan, nalon may kasalpantiyan na kay iglesia, at pamayapan may pambilugan nagpangking kabaryan mo, ikambi at bag-ari, manggaman king alanangga. Amen. Kapayapan ng Ginoo, mantabay sa kapiladman kay kayungan, At kekan timurin. ipakita ngayon na may kakametong tamungan king kapayapaan.
Kordero ng Diyos, ikang milalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, ikang milalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, ikang milalako king kasalanan ng yato, ibiye mo kaya kami ing kapayapan. Dio in Cordero ng Diyos, Dio in milalako king kasalanan ng yato, noon tamit ang mayaos king puna ng Cordero, Gino, ek matampang tanggap ke ko, dapot yagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Kristo, sinaksan Dio. Manalangin tamo. O ipang malugod, ibayo mo kesano, tetagan ang pongsi kanan kaniting Eukaristiya,
Mga pagmulala ing lugod king Bie ng San Lorenzo, mabiyasa kay sana lugod kalupa na at maging saob ke king ke kaming kaligtasan. Adwan mi kapamilatan ng Kristo ang kidumi. Amen. Ing ginuman tabay ke kayungan. At kekan timurin. Bendisyon na nakatangan sana ng Diyos, ipang maipayang tutu. Ikipa, anak at Espiritu Santo. Amen. Adang tanay misa, may tamungan kimpami kakalugod at kapayapaan. Salamat, King Diyos. Tuklok po saguli. Maya pabengi po, mapilan mo pong announcements. Kempong August 12 and 14, magumpisaya po yung triduum ning pangadala na banwa ning Birhen Maria. Impong ka fiesta na kanyang August 15, Lunes, at ing misa itang 5:30 ning gatpanapon. Ita pong 9 o'clock ning abak, launching ning Faces of Faith, libruyang inventaryo ring obra maestra ning kay katamong pisamban. Sana po makatagon tamo karing mesabing kapag masusyan. Dakal pong salamat.